ini ada yang komen, apakah madu boleh dikonsumsi oleh anak yang batuk dan pilek? Madu boleh dikonsumsi oleh anak yang sedang batuk dan pilek, asalkan anak itu sudah berusia di atas 1 tahun. Madu memiliki banyak manfaat untuk anak, di antaranya meredakan batuk dan pilek, meningkatkan daya tahan tubuh, mempercepat penyembuhan luka, menjaga kesehatan pencernaan, meningkatkan nafsu makan pada anak. Madu dapat dikonsumsi secara langsung atau diseduh dengan air hangat. Anda bisa memberikan 2 sendok teh madu kepada anak di malam hari sebelum tidur. Namun, madu tidak boleh diberikan kepada bayi di bawah 1 tahun karena mengandung bakteri Clostridium botulinum yang dapat menyebabkan keracunan madu atau botulisme.